tramor ges i'n fagu. Ie? Ie. Yn Kenya, Zambia. Nes o'n i ddeg. Oed i'n desu'n ôl ydy. O'n i'n dod gen i tre, ti'n modi aros dyma hyd y gyd. Ti'n arwain ar Waw! So ni'n byw ar y ffind ar Congo. So wedi arfer trwy ala gwahanol ddiwylliannau a rwy'n siarad Cymraeg na'n fam, sy'n sneud yn har, gos yn har wedi dysgu Cymraeg fel oedolyn. Right. So twff, no problem. Wedyn, dwi ddim yn rhywbeth i athyr o gwbl yw e, mae'n... A dwi'n gweld fel bygythiad o'n ynddo. Ne. Sa'n gweld Saesneg fel bygythiad, sa'n gweld fel rhywbeth. O! Dwi'n gweld, ie, mae'r gwydr yn hanner llawn yn ni fan hyn. Mwy na hanner llawn. A hwnna sy'n bwysig. Dwi'n gweld, dyw'r iaith ddim yn marw. Na. Achos dwi'n cofio pan o'n i'n 80au, o'n i'n ymgyrchu â Cymdeithas yr Iaith. Tymod, a o'n i'n nes i lot o ymgyrchu, achos o'n i'n gweld, tymod, o'n eisiau statws i'r Gymraeg oedd eisiau hawliau. Mae hwnna da ni nawr, gweithio gyda hwnna sy'n eisiau nawr. Tymod, o'n nes i fi'n Llundain am flynyddau. A oedd e'n gret, mae'n ehangu gorwelion, mae fe'n... A mae'n beth da, mae'n neud ti well person, dwi'n credu, fe'n bant, a wedi'n dod nôl, a... Fe'n bant os os angen, sy'n lot. Tymod? Ie. Os mae pobl yn gweud, o, mae'n pobl ifanc ni'n gadael, yn gweud, o, dyn nhw'n rhaid o nhw. Mae'n bwysig bod nhw'n mynd. Tymod, ti eisiau pobl sy'n diarfer a diwylliannau gwahanol, achos i'n byd cosmopolitan nawr. Ie. A tymod, un elfen yw'r Gymraeg, a mae'n elfen bwysig, bwysig, bwysig. Ond, i ni'n byw mewn byd o gwahanol heine. A mae Cymru'n wahanol heine bellach. Oes. Tymod, so ti'n mynd i gael yr hen ffordd Gymreig o fyw nawr, ond y fe, tymod. Ond bydd e'n gret, ond on os mae'n esblygu wedyn... O, ffantastig! Mae'n cyfnod. Na ddoi le. Un yn fewnol ac un ar lan y môr. So, yn hoff le ar lan y môr, bydde ni'n gweud bydde Penrhyn Cipyn. So, rhwng Llandidoch, rhwng Llandoch, draw am Geibwr. A i fi ni, mae hwnna'n rhywle lledrithiol, mae fe'n lle arbennig. A wedyn yr ail le bydde ni'n gweud yw Allt i Canol, o dan Cerni Meibion Owen. Mae rhyw flas y cynfyd fyna, mae rhyw ymdeimlad o berthyn i'r oesau fir o ffordd neu gilydd. A dwi'n credu mae fe'n ddidor, mae'r hanes yn ddidor yna. A pan o'n i'n brifysgol, nes i gradd yn archeoleg a nes i'n dreithawd hir ar hanes Allt i Canol. Right. So ddilynes i'r hanes o, wel mwy neu lai, o'r oes gerig, reit trwyddo lan hyd at yr ail rhyfel byd. A fel oedd yr allt i cael ei ddefnyddio dros y milenia, a oedd e'n anhygol. Mae Waldo'n sôn am allt yn cael ei dorri lawr i bwydo'r ffosydd yn ffrain. A o'n i'n cael yr ymdeimlad na yn tu canol, achos mae Waldo'n sôn yn y gerdd na bod yr allt bach yma wedi ail adeiladu. Hynny yw, mae'r ddynoliaeth yn gallu ail adeiladu hunain. Mae'r ddynoliaeth yn ail greu hunan dros y milenia. A dwi'n teimlo na beth sydd wedi digwydd yn Allt i Canol. Oherwydd, yn ystod y ryfel byd cyntaf, y carcharorion ryfel yn gweithio yn yr allt, a nhw'n torri'r cwed lawr ar gyfer propiau i'r pylleglo. A wrth gwrs, mae'r allt wedi ail dyfu eto, wedi ail gydio, a mae'r cwed wedi tyfu dros ben yr hen gair oes heiarn sy'n yna, a'r hen bythynod, a wedi mae rhywun yn edrych ar y mapiau hen, yr hen mapiau degw, mae'r mapiau stad, a'r map cynhara o Allt i Canol yn dyddio o'r ail ganrif ar 15. A mae rhywun yn gweld un hain ar ben y llall. A mae fe fel yn rhyw bron allai weid, mae fe'n rhyw fath o ddarlun o Gymru bron. Mewn un allt, achos beth ti'n gweld? Ti'n gweld yr esblygiad, a ti'n gweld yr holl dylanwadau. So, er enghraifft, torri'r allt lawr, dylanwad diwydiant, dylanwad rhyfel. Ti'n gweld y gair oes heiarn yn cael ei adeiladu, mae yna fain hir yna. Ti'n gweld fel o'n nhw'n addoli, a wedi'n y bythyno tu uno sydd wedi diflannu a'i henwe hardd nhw, fachongle fach a fachongle ganol. A mae mil myrdd ar pwy wedi'n byw yna. Oedd clocswr yn byw yna, oedd dyn oedd yn dal cwningod yn byw yna. A o le o'n nhw wedi dod a mynd trwy'r cyfrifiad. So mae fe'n hanes ddiddorol, a oedd hwnna rhyw fath o ddarlun bach pert o Gymru bron. Just yn yr all yna. Mae rhyw naws yna, mae'n lle ryfedd iawn. Mae un stori, mae yna ogof bach o fewn yr allt. Mae yna ogof bach ryfedd iawn yna. A mae'n debyg o'n i'n siarad â un o hen trigolion y cilch yn yr 80au. A fe adroddodd e stori am grwt ifanc yn ystod y ryfel byd cyntaf. Oedd ddim eisiau mynd i'r ffosydd, oedd ddim eisiau mynd i ymladd ac i ladd. A oedd e'n cwato wrth yr awdurdodau a crwt lleol. A oedd e wedi bod yn bwrw eira. A nôl y stori, fe gerddodd e sianôl
I guddio olion I drade. A fi oedd e'n I guddio a I dwysio'r rhai oedd yn wylo amdano fe. Mewn yn yr allt. A fi oedd e'n byw yn yr ogof. A oedd y pobol lleol I gyd yn gwybod bod e'n na. Bod e'n cwato oddi wrth yr awdurdodau. Ond wedodd neb un byd. Mae'r syniad mae dywaldod hwn, dy fe bro brawdoliaeth. Ond nhw'n gofalu ar ôl y bachgen. Ond nhw'n amlwg yn gwybod bod e ddim yn ffit I fynd I ymladd. Mae'n amlwg bydde fe byth wedi gwneud milwr, bydde fe ddim wedi gallu lladd neb. A pam ddanfon ei ryfel, pam mynd I ryfel yn y lle cynta. A oedd hwnna I fi yn rhywbeth pwerus iawn. A bod nhw'n cuddio fe yn yr ogof yma. Mae rhywbeth bron crefyddol am y peth, ynddo fe. A bod ni'n gallu dod mas o'r ogof na pan ddath y ryfel I ben a jyst cario ymlaen da'i fywyd. A fi'n dwlu ar hwnna. A bod wedi cerdded trwy'r eira Sianôl I guddio y ffordd oedd yn cerdded. Mae gymaint o bethau yn y stori bach yna. Bweris iawn iawn iawn. A oedd hwnna'n un o'r bethau nath yn haroi. A dwi'n o'r ampwllderi na lle arall sbesia. Ampwllderi. Fi'n dwlu ar bwllderi. Dwi'n dwylio ar y fe gwmyd, fi wedi defnyddio fe fel yn enw e-bost. So dwi'n cael yna gofa. Dyna arwydd o'r parch uchaf. O'r parch uchaf. Bob tro fi'n gwasgu sen, dwi'n dala fe I bwllderi. A fi'n dwylu arna. Ond, a mae bwllderi eto, dy fe, a dwi'n dwylu ar barddoniaeth Dewi Emrys. A fi'n eco pobl yr ymylon, a wedi Dewi Emrys yn un o bobl yr ymylon. Oedd e ddim yn barchus. Dwi'n mynd i go pobl parchus, dwi'n mynd i go pobl falle sy'n cicon erbyn y tresu bob yna hyn, sy'n barod I herio'r system. Oh, Dewi Emrys yn un o'r einad dyn I gyfnod, ond eto'n un oedd yn barod I gicon erbyn y tresu. Mae yna un stori am Dewi Emrys fi'n dwlu amdano. Fi oedd e'n ymladd yn yr yfel byd cyntaf, wedyn oedd e'n mynidog ar gapel mawr yn Llundain. A fe ddigwyddodd rhywbeth iddo fe. A fenodd e am gyfnod yn byw ymhlith y digartre, yr embankment yn Llundain. A fe wedodd e, mae'n debyg blynydde mawr ar ôl ni, fe weles I mwy o Iesu Grist ymhlith clodion yr embankment na weles I ymhlith yr hetiau silc yn y set fawr yn y capel. A fi'n na'r fath o ddyn wedyn, dy fe. A dyn cymhleth iawn, ond fi'n dwlu ar y gerdd pwllderi, achos mae hwnna'n clymu fi wedyn i'n hafodiaeth I. A thafodiaeth y wes-wes, un o'r cerddi gorau tafodiaethos yn ymfarn I sydd wedi cael ei ysgrifennu. So llefydd fel a sy'n dal yn sylw a sy'n tynnu'n ôl tro ar ôl tro.